أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم, дир хириял диналъул вацал ва дир хириял диналъул яцал. Гьединаб гӀел, кӀудияб гӀел. Гьаб буго ункъабилеб дарс ва ахирисеб исламалъул дарсаздасан, жодода цӀарги лъураб «Краткое представление об исламе» абулеб. Диналъул вацал, цересел дарсазда нилъеда лъана ислам, иман, диналъул чан аслу бугеб, гьеб диналъул аслабазул кӀиго аслу бицун лъун гьаниб нилъ. Жакъа буго диналъул лъабабилеб аслу ва гьебги щибилан абунани, ас-сунна, аварагасул сунна, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, بأبي أنت وروحي يا سيدي يا رسول الله. ТӀоцебе суннат абулеб жо щибха бугеб, диналъул вацал? Суннат абулеб жо буго аварагасда нахърилълъи, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Кинабниги жоялъулъ. Аварагас гьабеян абун гьабун, аварагас тегин абун тун, гьадин гьабеян абун гьадин гьабун, гьадин гьабугин абун гьадин гьабичӀого тун. Гьеб буго. Гьанже буго вопрос. Ученикас учителасе кьола буго: «О, учитель дила, устаз, гьев авараг щив дила вуго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам? Гьаб аварагасул хӀакъалъ, цо дагьаб обширный хӀалалъ, гьесул сира бицун, диск бахъун буго. Амма гьанил абунани, къокъидасан автобиография бицине буго гьесул. Гьев вуго ГӀабдуллагьил вас МухӀаммад, Аминат бинт Вагьбил лъимер. Понедельникалъ, РабигӀул аввалалъул 12-абилеб, 570 года жив гьавурав, ХӀалиматица жив хахизавурав, жинсул эмен жив чохьонив вукӀадго хварав, эбел жинсул 6 сон бугеб мехалъ хварав, эбел жинсул 6 сон бугеб мехалъ хварай. Цинги кӀудияв инсуца жинсул тӀалаб гьабурав, 8 сон бараб мехалъ гьевги хварав. Цинги Абу ТӀалиб абулев инсул вацас жинсул тӀалаб гьабурав. Жинсул 25 сон тӀубараб мехалъ Хадижа бинту Хувайлид абулей чӀужугӀадан ячарав. 40 сон бугеб мехалъ Аллагьас халкъалда авараглъун живги витӀарав. Жив цӀализеги хъвазеги лъаларев, уммияв абулеб гьесда цӀар бугев. 51 сон бугеб мехалъ Исра-МигӀраж букӀарав, гьениб какги тӀад гьабурав. 53 сон бугеб мехалъ Маккаялдаса Мадинаялда гьижра гьабурав, гьеб гьениги 10 соналъ вукӀарав. Гьесул гӀамалги Къуръан букӀарав. Гьесул лъималги Къасим, ГӀабдуллагь, Ибрагьим, Зайнаб, Рукъия, Уммул Кулсум, ФатӀима ругев. Жинсул хвейги 63 сон тӀубараб мехалъ букӀарав, понедельникалъ, 12-абилеб РабигӀул аввалалъ, بأبي أنت وأمي يا سيدي يا رسول الله. Гьалдалъун къокъидасан нилъеда лъана сунна щиб жо бугеб ва гьев авараг щив вугев. Гьанже буго вопрос: ихсан щиб дила жо бугеб? Ихсан. Жаваб буго: أن تعبد الله كأنك تراه، فإن لم تكن تراه، فإنه يراك. Дуца Аллагьасе лагълъи гьаби бугила, Аллагь дуда вихьулев гӀадин. Дуда Аллагь вихьулев гьечӀониги дила, Аллагьасда мун вихьулев вугила. Я Аллагь, мисалалъул, къварилъи. Щайин абуна, нилъеда лъала нилъер черх, цо кӀудияв эмен вукӀа, яги цо кӀудияв чи балагьараб мехалъ берцинаб гӀамал гьабизе байбихьула. Как балеб мехалъ цо ритӀун как базе байбихьула. Амма ихсан щиб жо бугеб? Кинабниги гӀамалго, кинабниги тӀагӀатго дуда Аллагь вихьулев гӀадин гьаби. Дуда гьев вихьичӀониги, Аллагьасда мун вихьулев вугелъул, эй, гӀадамил лъимер. Гьанже нилъеца бицине руго гьаб тӀарикъаталъул аслаби. Имам Навави абулев кӀудияв имамас бицунеб буго, ТӀарикъаталъул дила щуго аслу бугила. ТӀоцебесеб Аллагьасдасан мун хӀинкъи. Цого вугеб мехалъ, гӀадамазда гьоркьоги мунги вугеб мехалъ. Аварагасда нахъе вилълъи, рагӀабазулъги, гьабулеб пишаялъулъги. ГӀадамазухъа нахъе ин, гьездаса нахъе вуссун, гьеб кин сабру гьабун, жо гьабун. Ункъабилеб, Аллагьасда рази вукӀи, дагьалъулъги, гӀемералъулъги. Щуабилеб, Аллагьасда вусси, къварилъиялъулъги, гӀатӀилъиялъулъги. Гьанже гьаб щуябго жо буго тӀарикъаталъул асас ва аслаби. Гьал кин тӀурарел? Гьал кин тӀуразе нилъее нух бугел? Гьел тӀуралила тӀоцебесеб такъвайилан абунани, варагӀалъи ккун, битӀараб нух ккун, квешаб кинабниги жо тун, лъикӀаб кинабниги жо гьабун. Аварагасда нахъе рилълъи киндила тӀубалеб, гьеб тӀубалила, гьеб аварагасул суннат ккун, гьеб цӀунун, берцинаб тӀабигӀаталдалъун. ГӀадамаздаса нахъе рилълъан, нахъе ин, гьездасан нахъе лъугьи киндила тӀубалеб, гьеб кколила сабур гьабун гӀадамаздаса лъугьараб жо ва таваккал тӀамун, гьедин букӀулила. Разилъи киндила тӀубалеб, гьеб букӀулила Аллагьас кьураб жоялда мукӀурлъун ва кинабниги жоялъулъ Аллагьасда тӀамун тун. Аллагьасда вусси киндила тӀубалеб, гьеб букӀулила шукру гьабун, дуе лъикӀлъи буго бачӀараб мехалъ, дуе захӀмалъи бачӀараб мехалъ, балагь бачӀараб мехалъ, Аллагьасде дугӀа гьабун. Аллагьасде дугӀа гьабун. Гьанжеги абила, диналъул вацал, Аллагьасде дугӀа гьабун. Щайилан абунани, гӀемерал ратула руго, дугӀа гьабин абураб мехалъ, Аллагьасдасан гьарин абураб мехалъ, лъаларила. Киндила гьеб гьарулеб? Нижеда лъаларин абун. Я Аллагь, Аллагьас абулеб буго: «УдгӀуни астажиб лакум». Нужеца дидасан гьарейила, дида дугӀа гьабейила, дица нужее жаваб кьезе бугилан абун. Амма бусурманал чагӀи гӀемерисел дугӀа кин гьабизе лъаларел ратулел руго. Ва ла хӀавла ва ла къуввата илла биллагь. Диналъул вацал, дугӀа гьабула, ракӀ-ракӀалдасан, кинабниги квешаб жоялдаса нахъеги лъугьун, Аллагьасда гьари, Аллагьасда гьари, Аллагьасда абун, квералги рорхун, какиги чурун: «Я Раббана, я Аллагь, о дун вижарав Аллагь, хӀалкӀвей бугев, кинабниги халкъул гӀалам жинца хьихьулев, дуе бокьараб батанани, дуе цо балагь тӀасайин абун, я Аллагь, гьаб жо дидаса нахъе босин абун, я Аллагь, мун дида гурхӀа абун, дуца дир мунагьал чурин абун», ракӀ-ракӀалдасанго гьедин буго гьари. Гьединго гӀемерисда лъалареб жо буго тавбу. Бусурманав чияс кидаго гьабизе кколеб, гьабизе кколеб, гьабизе кколеб. Щайилан абунани, аварагзаби хутӀун цоги гӀадамал киналниги мунагьалъулъ кколел рижун руго Аллагьас. КигӀан кӀудияв шейх вукӀаниги, кигӀан кӀудияв фасикъ вукӀаниги. Амма мунагьал батӀи-батӀиял рукӀула. РукӀула гӀадамал дагьал гурун мунагьал гьаруларев, рукӀула кигӀанги кӀудиял гьарулев. Амма киналниги мунагьаздасан, хӀатта карагьатал жалаздасанги тавба гьабизе ккола. Тавба кинха букӀулеб? Аллагьасдасан гьари. Аллагьасдасан гьари мун пашманлъун, бищун кӀудияб тавбал жаниб букӀизе кколеб жо буго мун пашманлъи. Духъа ккараб жагъаллъиялдасан, духъа ккараб мунагьлъиялдасан, о, гӀолохъанав чи, мун ватани папурус цӀалев. Тавба букӀула, я дир БетӀергьан, дун пашманав вугин гьаб дица цӀараб папрузалдасан, гьаб дица цӀараб тамахьуялдасан абун, дун тӀокӀав гьалдаги вуссиларин абун, дица гьабги танин абун, пашманлъизеги пашманлъун. Доб гьабулеб букӀараб квешлъиги жибго тун, долда тӀокӀав тӀаде вуссиларин абун ракӀ чӀезе гьабун. Гьаб жо руго тавбалъ рукӀизе кколел. О, гӀолохъанай дир яц! О, гӀолохъанай дир диналъул яц! Мун ятани квеш ретӀулей. Гьабе тавбу. Юсса Аллагьасде, Тавба гьабула: «Я, БетӀергьан, дида лъалеб букӀинчӀин. Дир черх бергьанин, амма мун БетӀергьанав вугин, мун гурхӀулев вугин, мун дида гурхӀайин», – абун. Гьаб ретӀелалдасан дун пашмай йигин, дица гьабги танин, дица гьабги тӀокӀаб ретӀуларин, гьалда дун тӀокӀайги сверарин абун. Я Аллагь! ХӀатта гӀолохъанчи херал гӀаги руго ратула гьекъолел. Херал гӀаги руго ратула гьекъолел. Ва ла хӀавла ва ла къуввата илла биллагь. Диналъул вацал, русса Аллагьасда. ГьечӀо нилъее кӀанцӀизе бакӀ, Аллагьасда гурого. Гьаб кинабниги бицулеб хабар тӀоцебе диего буго. Щайин абунани, бицулеб хабар киданиги букӀуларо. Дунгоги лъикӀав вихьизавун, нуж квешал. Наоборот, дунгоги квешав вукӀун, нужги лъикӀал рукӀун. Нужеда бицун гӀаги дицаги гьабиларадай абун, Аллагьасдаги гьарун, тӀоцебе гьаб бицарабщинаб дидаго тӀад хӀалтӀизабизе тавфикъ кьейин абун, цинги нужееги тавфикъ кьейин абун. يا ربنا لك الحمد. اهدنا إلى صراطك المستقيم. Гьанже нилъеца бицизе руго исламалъул суннатал жалаздасан, исламалъул берцинал адабаздасан. Гьел адабаздасан ккола тӀоцебе мазмазат истиншакъ абулеб жо, какичӀулеб мехалъ нилъеца гьавулеб кӀалдиб мегӀералда лъим боси, гьединго сивак, гьединго сивак, сивак, диналъул вацал, дицаги хӀалтӀизабулареб, гӀемерасги хӀалтӀизабулареб. Аллагьас нилъее киназего тавфикъ кьура, кьеги гьеб хӀалтӀизабизе. Сивак абураб жо буго арак абулеб гъветӀалъул гьадигӀан жо букӀула. Яги гьеб гьечӀеб бокьараб щётка, гьединаб жоялъ бокьани цаби рацӀцӀи, гьелда абула щивак, сивакин абун, сивак бахъи. Гьеб буго суннатаб, какда цеве, какие чуризе цеве, макьидасан варчӀараб мехалъ, кӀалдиб махӀ хисараб мехалъ, кинаниги гьал жалазулъ буго цӀакъго суннатаб, амма кидаго бокьараб замана суннатаб буго сивак бахъи. Аварагасдаги цӀакъ бокьулеб букӀараб суннат буго, диналъул вацал, гьаб. Давай нилъеца гьаб суннат жакъа къоялдасан чӀаго гьабизе, иншааллагь. Гьединго суннатал жалаздасан руго мегеж халатаб тей. Гьединго буго михъал къунцӀи, кинабниги кӀвачӀониги михъал къунцӀи. Гьединго буго суннатал жалаздасан малъал къунцӀи. Гьединго гьал килщазул бутӀрул, гьал киналниги гьал килщазул бутӀрул гьел чури, къвалакь бакӀ кӀвай. Гьединго гӀавраталдасан сверухъ бугеб кӀвай. Гьединго кинабниги бацӀцӀулеб, кинабниги жо бацӀцӀулеб мехалъ лъималдалъун бацӀцӀи, берцинаб гӀамал гьаби, берцинаб махӀ гьаби, берцинаб хӀалалъ вукӀи. Бихьулеб бугищ исламалъ нилъ ахӀулеб бакӀалда? Кинабниги гӀадамал лъутизарулебщинаб жоялдасан нилъ исламалъ рикӀкӀад гьарулел руго. Кинабниги гӀадамал тӀаде цӀалеб берцинаб гӀамалал нилъее Аллагьас лъикӀалъун рихьизарун руго. Гьанже ахирисеб нилъеца бицила нилъ Аллагьасда щвезарулел жалазда тӀасан. Щал ругел гьел? Масалан, гьал жал гьарунани, нилъ Аллагьасдаги щолел. Аллагь нилъедасан разиги вукӀулев, нилъги жужахӀалдасан рикӀкӀад гьарулев, нилъги гӀалжанал жаниб лъугьизарулел жал руго гьал, диналъул вацал. ЦӀакъ къанагӀатав чияс гурого жалги гьаруларел, тӀоцеве дицаги, хадув нужецаги, жинсда Аллагь гурхӀарав чияс гурого. Гьел щалха ругел? Гьел руго тӀоцевесеб тавба. Кинабниги хӀарамал, макругьал жалаздасан тавба гьаби. Кинабниги жоялдасан тавба гьаби. Диналъул вац, тавбалда тӀадчӀей гьабе. Мунагь лъугьуларев чи вукӀуларо, амма мунагь чуризе нилъее тавба буго Аллагьас кьун, тӀоцебесеб гьеб. КӀиабилеб, хӀажат бугебгӀан гӀелму тӀалаб гьаби. Щайин абунани, гӀелму кӀиго батӀияб гӀелму букӀула. Цо буго фарзул гӀайн, жив-жив чиясда тӀадаб бугеб гӀелму. Гьединго кӀиабилеб буго фарзул кифая. Цо гӀадамаз гьабунани, цоги гӀадамаздаса тӀасан унеб мунагь. Фарзул гӀайналда жанив уна, диналъул вацал, гьаб иман, ислам, суннат, гьал жал лъай, гьал ихсанал лъай. Щайин абунани гьединго, масалан, базарган ватанани, базаралъул хӀукму лъазе ккола, щайин абунани гьал руго жив-жив чияс гьабизе кколел жал. Гьал жал лъазеги ккола, масалан, как балев, какалъул паризаял, Как сунца батӀул гьабулеб, кинаб жо лъазе ккола. Гьединго кӀал кколеб заманалъ, кӀал, хӀежалде унеб мехалъ хӀежалъул. Гьединго. Лъабабилеб жо, кидаго какие чуриялда тӀад чӀей гьабе. Какие чурун вукӀи. Гьеб буго лъабабилеб жо Аллагьас щвезабураб жоялдасан. Ункъабилеб буго паризаял жал. Ва гьединго нилъеца рицарал суннатал какал, гьел тӀоцебесеб гӀуялъ жамагӀаталда рай. Микьго зухӀаялъул какалда тӀад чӀей гьаби, анлъго маркӀачӀудаги боголидаги гьоркьоб бугеб какалда тӀад чӀей гьаби, къаси балеб тагьажудалда тӀад чӀей гьаби, витралда тӀад чӀей гьаби. Гьединго понедельникалъ, четвергалъ, аямул биз абулеб хирал къоялъ, моцӀалъул хирал къоялъ кӀал кквей, гьединго гӀодов виччан, магӀна босун, гӀамал гьабизе нигат гьабун, гӀамал гьабун, Къуръан цӀали, гьединго истигъфар гӀемер гьаби, аварагасда салат битӀи, астагъфируллагь, астагъфируллагь, субхӀаналлагь, алхӀамдулиллагь, Аллагьу акбар, Аллагьумма салли гӀала саййидина МухӀаммадин ва гӀала али саййидина МухӀаммадин ва саллим абун, гьедин истигъфар, салават гӀемер гьаби. Къад, радал, бакъанида, какда хадуб гьарулел, рузман къоялъ гьабулел азкаразда тӀад чӀей гьаби. Масалан, гьеб азкараздасан цо босанани: «Радиту биллагьи рабба ва бил ислами дина ва би саййидина МухӀаммадин набийян ва расула», алинги абун. Диналъул вацал, гьалдалъун нилъ лъугьана къокъидасан исламалъул жо бицун. Гьанже къваригӀараб жо буго цо дагьаб заманаялъ ургъизе. Сундул ургъизе? Вопрос буго. Нилъ индесеб бакӀалъул. Гьаб дуниялда бугеб хӀалалъул. Нилъ индесеб ругеб бакӀалъул. Гвендалъул. ХӀисаб-суалалъул. Нилъеца гьабураб зулмуялъул кин доб нахъе бецӀизе бугеб? Кинабниги жоялъул, диналъул вацал. Кинавниги чи Аллагьасда цеве вахъун чӀезесев вуго, Аллагьас хӀисаб-суал гьабизесев вуго. ХӀатта цо калима, цо хӀарф гӀаги, нилъехъан унайин абун буго, Ракъиб, ГӀатид абулев кӀиго малаик нилъеда аскӀов вуго гурого, лъикӀабги квешабги хъвалев. Я Аллагь! Дуца нижее тавфикъ кьеха кинабниги лъикӀаб гьабизе, кинабниги квешаб тезе, исламалда ниж инзе, аварагасде бокьараб гьабизе, Аллагьасде бокьараб гьабизе, гьез абухъ рукӀизе. Я архӀамар рахӀимин, гьаб гӀамалги дуца къабул гьабе. Я архӀамар рахӀимин, рихьдай гӀоло гьабугеги гьаб гӀамал. Ахир заманаб къоялъ нижеда тӀадлъун букӀизе гьабугеги гьаб гӀамал. Наоборот, нижее кумеклъун, цӀадрабазда тӀаде бакълъун букӀизе гьабеги, Аллагь, гьаб. Нижеда данде багъулеллъун гьабугеги, Аллагь, я Рабб, я Рабб, я Рабб, я Рабб, гьаб гӀамал. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.